Kari dini Karang Buncing, nak sing ada misi beton. Betul. Ada misi, iya. Nu asli sih itu deh. Apa aja ada suara gending berkicauan, suara penggenepan itu. Itu raga demen dari atas dini di umah lega garapan. Ninggal aja atas bunyi gending sih gitu. Tuh nih karena iraga sing demen garapan di Candi, rasa melaku di Nih, penyunjung mana kadang suka buin pitung dina jani. Pang sing setan, anu garapan. Apa? Apa sih bunuh? Eh, melang deh, tuh, mati deh. Itu di koné dulu, eh. Artinya, hei, sini udah sebut, Bang. Mau megelo megarapan sih, nambah nang, ya? Nah, sampai nih. Sampai tuh tadi. Pada mana nonton mana ingat terus sih, apa ya? Oh, ini jadi, ini. Apan suba tajak Sang Hyang Baskara Dipati. Sing dadi raga-raga nyemak gaé. Yén suba tajak Sang Hyang Baskara Dipati. Ya saja deh. Ring melah jani deh. Kemarin lah malu ya. Ring melah lah jani mulih malu. Ini ajang-ajang ada dalam tapi ini saget pun ya, saget suba, suba nyata ini di awan kan deh. Nah, jalan deh, nah. Wéh, asin ling pidan. Kadén suba tawang. Beli mula suba tua. Sing mampu ngudiang. Bané beli suba kulité suba kisut. Ya lamun to teban beli ling pidan. Lah barang-barang beli abet. Anggon letohin nyai. Oh, lah, tukang pipis main lain beli ke kono. Kangkit lah kambing lah. Ngelah bangkung ukut lah madep. Anggon main nyai, anggon ngeli alat kecantikan. Yan tawang sing kéné. Lakunan buka jani. Sing ja suba ban nyuang nyai pidan. Dak maketih, ayo maketih. Ayo maketih. Wéh, kemudian né jadi bocah sing kéto. Tutuan lo kena. Nah, tuah mula saja kéto enéné. Satané raga mo. Kurana adané cara payuk matinggal tutup, pasti rombongan sing kéto. Jani adané raga di tepi siring jagat, di Karang Buncing. Lah, lah, dadi raga pianak kadadua sing kéto. Sing pama kuda kena beli. Panaké ané gedénan, apa dia selam, apa dia bocok, masih dianggo ngelah panaké. Ada masih I Madé, ia bagus ruang dan ben pradnyan, atau nak Ida Sang Hyang Widhi suba mapica. Dia nak panaké kan di jani sing teka, beli suba ajak Sang Hyang Baskara Dipati, kemudian konden ya teka. Ada udah kelangkaan jalan, suba tajam ke saya suba, nah, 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 nah. Bapa, tahu gede bagus. Tuh, sama ortane, ortan panakne. Jelék panak, mémé ngelah, apa ké seneng mimbuh hitam kéné masih. Sing sadang, Bro. Dadi gumine bawa ke desa adané. Nah, ada bagus, ada bodoh, ada bodoh, pianake. Sing pamekas jani, nyak masih jani pada negara apa gitu. Nah, kalau apa? Cang ada takonan nih, Bang. Nah, apa takonan jeneng? Jani kéné bapa tak mémé sing gitu. Ah. Mémé endepan, bapa tekohan. Cang nama jadua, adin kala putih, kala selem, di apa mémé ngaé kala? Oh, yang takonan, terus nak mémé ngaé. Tuh nak ngebetang, ujan terus. Apa mémé ngaé itu si kawan? Pantes mémé yang gitu, pasti di bawané milang hidung makaé. Bubu banget, lekad di putu cupak ke kéné. Sepo masih ingat mémé. Engkén, Pa? Ija Bapa ngaé tiang dé, Pa? Nah, yén to yén takonang, terus sing kéto. Nah, ada malu sing kéto, pas nekon mara beli, mara bapa, ngampén, ajak mémén, sing kéto. Napa kéto? Kéto jan sabanane ari, yén dina tilang sing dadi. Kenapa? Jak sing ngidang nahanang bapa. Kéto. Pantas dengan bapa kéto bang repé raja. Aja, aja, aja kéto. Oh, jak kéto modal jalan aja. Pantas mau dibilang gaé apa selam dadi kéngkén to kadén. Karena kadén ta jeneng jak kéné basalam. Badang. Landang aja nih, men jeneng pun tekori tegar, tekori umur nih, pun manus nih. Kéngkén ini, apa nih kalau lah yang no, kalau ini magaé. Ngampilang lampit, ngampilang malu, manusin sampi, golo. Kan saja kita Saja, mula kéto. Golo tadi. Jadi, atin golo, wah melali cuma atin golo, atin raja, sing rumah, golo metekap, sing rumah. Ya, kéto jani, jani manus ratu. Coba kéto mémé ngantos cuma, cuman panak mémé ané sayang né, ajeng-ajeng né. Oh, lah, dong, luwet dong, asal luwet. Jani, lah, sih. Nah, soal jani cening masal-salah. Nah, tepuk ring bapa cening, Pak, meni lawian dong, cening alum bersih. Dan ada parakan, ceningé, bapa, bakal jemaah cening ajangan, nah, udah lo, bapa. Nah, nah, bapa, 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 bapa mulian lo. Oh, bakal mulian lo, halo. Aja mémé. Makan jadi tukang umum. Mang lo nasi. Nasi. Gua mang lo, iya. Iya. Bahasa dia angin, mémé. Nah. Pak, kita mau aing. Jangan deh, nasi guling. Oh, tes kriuk, tes kriuk. Pandita, pas kéto gedeg béré, ya. Jani beli kijané né, sih. Mau bingung, mau bingung. Nah, apa aja masih malu nih. Hei, paman lalu merasakan. Saru, saru punang selep piti aja limané. Waduh, beda tipis. Patah. Apa? Patah. Patah, patah, patah. Patah. Luara. Apa? Luara. Jangan aja, ingat aja. Ngajang. Ngajang. Nah, apa, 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 apa? Iya. Begitu, Bang. Iya. Ayo. Maju. Bicara molan, apa? Nunas kéné. Bicara apa? Lah, sepana mau sih. Bén mani jaan cai nar. Asal pemaan kalian coba yén sado ngelem, bén mani pasti seger. Patut, patut, mencret, aduh. Nénén yén jedot. Lakar seger bén mani, mai, mai tunas bareng. Mai, mai. Sira makayunan dados, dados sareng niki. Mai. Dong, mai. Mai, mai. Nggih. Tunas, tunas. Pican Betara di natarin alasan. Tunas, tunas, ayo nu cepat nih. Tunas, langsung mai, mai. Kali-kali téh mai. Sira kéten enak ngajang mriki niki. Niki wénten ayam goreng, ayam panggang. Niki pasti dah niki. Cara kadang ubat cepat. Mata gosok, mata hilang. Nah, oh, oh, oi, apa darang bene bingung. Nah, nah, nasi, nasi, oh, ada nasi. Nah, salapan, salapan. Eh, lanang, lanang. Wah, Panak duit kan. Itu kuping-kupingnya misi nasi. Woi, hap, lahap, lahap deh. Jam mirip jam pas. Suka, suka, baik. Nih, mirip tuh masih makan nih. Nih, sedot di ban nih. Ada, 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 ada. Wah! Balik caranya ini. Bawa anak. Ada, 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 ada. Panas kresek. Ada apa boleh? Apa boleh? Weh, cupak selecek nih. Ada caranya apa boleh? Gamelan, gamelan. Segoda dulu. Eh, nanti cuma bangi Brandon. Jadi ini tuh, kalau bedak, jadi, walah. Walah. Oke, oke. Jadi ada kalau, dan kalau di rumah, wah, mau. Ah, jangan lah, sini. Jadi, kalau Bali, Bali. Bali, Bali. Ya, Bali, Bali. Ijo ya, ya, kok pakaian apa ya, Beli? Oh, suba Beli, Beli tuni ngantosang I Madé Grantang. Wah, pernikahan suka. Kadang luas, oh, kang keluar, nggak tahu ngalih, ngomong-ngomong nggak ngalih titi. Udah, gitu, pakaian pulang I Madé Grantang, Beli. Oh, ya kan. Jadi si teko. Ya kan, ya. Intip pada enak, Beli ini dongeng, makanya. Terkejut mémé aku. Panak mémé bagus kuning kéné teka. Bobok bagus. Gigi putih. Pengadangan lanyang. Kantang magaé amat bangga mémé. Sing sandang mémé bas ngajung kuda tiang. Jelék melah tiang maletuang ini kelawan bapa ngelahang. Pada lekang né bapa. Nah, jani suba tengai tiang mulih uli di carik ya. Mirip mémé suba nyakar né tiang suba. Mémé pemasak, masak racikan. Ayam betutu. Melah pesan. Panampan ceningé magaé di Uma mémé masak ané enak-enak, takon iki bakal senengé. Ayo tuh, Pok. Saja nih. Ah, mémé, suba suud ngajung ya, Madé Grantang. Tapi cang aja udah beli keberatan. Wéh, cai Madé Grantang, cai. Mirdon bapa ngelah pianak lalu cai. Pianak monto uling nu getih, uling nu di tengah basang mémén ceningé, ban bapa meting-meting lagu ka cening. Buka kéné laksanan ceningé. Kema ka cariké magarapan tutupé cening malali. Lah, naé ngalih cici kepung cening. Tuh, ané kaédain bapa mai ka pondok. Cutet bapa sing suka ngelah pianak nabuk cening. Kan mémé matakon, cening kan saja ada pemunyi beli ceningé, cening jeung makalian, kalian di rumah nih. Bapa ngraos kapining tiang. Pang beneh pang tiang lakar meni pelaksanaan tiang, tiang melaksana kapining bapa. Resep dadi rasa bantian, yén kéto raos bapa lah. Né mirib sangkaning ada, khususné buka bapa kelawan mémé. Yén mula bapa sing lega mapianak kelawan mémé. Nah, kénkén ja keneh bapané, patut ja bapa lakar matiang. Tiang, apan tiang, patut kelawan mémé ané ngrupaka. Tiang idih nyekan bapa kelawan mémé. Sing madaya mémé, kan ngelah panak bagus dong. Kéné tingkah Madé Grantangé. Yén suba kéto, jeg adan dong Madé Grantang makaad dini, baan olih mémé ngelah panak I Putri Cupak dogén. Mémé kelawan bapa. Yén kéto, beban mémé kelawan bapa. Dini di Siwa Dwaran titiang, tiang sungsung. Suun tiang legan bapa kelawan mémé. Yén makaad beneh tiang uli dini di Karang Tunjung, tiang lakar makaad, walau kelang-kelang mémé kelawan bapa. Dini di Karang Tunjung. Dumugi mémé kelawan bapa pang rahayu selamet nongos dini di pondok. Tiang lakar mapamit. Suba kéto, sing rauh kan suba makaad uli dini. Nah, yén kéto, yén Madé Grantang, komo suba Madé Grantang magedi, bapa sing suba ngelah pianak lah. Ané guruné. Apa nasi? Pongah san cai nagih nasi. Yén kéto ajar-ajaran cai tekén pianak mémé. Tak kusangka, tak kuduga. Kurang pasang pinang, Maci. Nah, lah, mémé kecengkreng ke kéné, Mak. Biasanya mémé mah kita cek, Kak. Wéh. Adi cang bakbak, cang kékén unduk né. Sing madaya, Mémé. Yén kéto-kéto téh panak mémé, Madé Grantang, bagus gobané, nanging solahné sing anut kén goban, tawang. Mas sing anut apa? Kan papan cai takonin. Kéné po, kéné po, po, kéné kan benar jadi kéné. Nah, kéné takon-takon. Ngajak pianak bapa ditu magarapan di cari. Ada nyaman ia Putu Cupak. Makane lesu lah ya dot magaé. Tetapi cai ané kéné kéné urukan pianak bapa Madé Grantang. Berarti kéné né bulan depan né ngampir né bapa né. Kéné boleh po. Apa Pak Tawang, Pak Sekam né tiang ngajak Beli Madé. Tiang ngajak Beli Madé magarapan ditu kanti mara cang. Oh, tiang ka pondok, nu bersih tiang kepala, nu manusing tiang sampi ajak Beli Madé. Tuh kranane tiang sepeng. Kema ka pondok, sujatine nak tiang ané ngajak Beli Madé, ada sing Beli Madé. Beli Madé nyén orang cara bapa sing ja pelih ban bapa. Bapa nak sing nepuk tiang maka saksi. Wani tiang nyaksinin Beli Madé suba magaé. Cang sing ngajin cara bapa, cara mémé pang sing gangsaran tindak kelampon lingeh né bapa. Tiang sujatine né ngajak Beli Madé dini magagarapan. Yén sing gugu tiang. Jani begitu suba kapineh ban mémé. Paling-paling iki kéné I Putu Cupak né ané ngangkat daya. Eh, Pok. Jani énggal jani, Pok. Nah, yén begitu, yén bapa jani ka puri tiang lah. Oh, mulih.